nyoe peureulée takaji sama-sama. Kan beungéh teuh geutanyoe. Tapi nyoe sebuah bentuk protes daripada rakyat awam agar kapasitas, peue nan geukheun ego sektoral nyoe geupinah. Bék seolah-olah nyoe Aceh nyoe milék kombatan. Aceh nyoe milék bansa Aceh, milék rakyat Aceh. Jadi mempunyai kapasitas yang sama juga dengan ureuëng nyan, atau nama memang ureuëng nyan mampu. Seharus jih lagée nyan. Nah, tentang peukara situasi Aceh uroe nyoe sehingga amburadul, nyoe kan hana pengontrol. Sebuah perjanjian yang memang pernah terlakukan kan perlu takwasi, ka selesai atau gohlom. Tapi meunyoe uroe nyoe geutanyoe langsung terlibat ke dalam pemerintah siblah teuk, tidak terlakukan pengawasan secara independen, nyoe kan han akan tatu'oh peue nyang ka dilakukan di dalam. Ya, meunan. Karena uroe nyoe beutateupeue, ateueh nama ka tamong u dalam nyoe ka bék sesok. Memang lagée nyan aturan negara. Bék sesok nyang ka tamong u dalam nyan. Nyoe salah saboh contoh lôn bri nyang paleng udeb. Lôn, nyoe pribadi lôn, ketika lôn tamong di dalam pemerintahan gampông, pemerintahan paleng ubit. Lôn dianggap lam gampông nyan sidroe ureuëng pemberontak. Tapi uroe nyoe, ketika lôn terpilih putra disah bak punyueng lôn. Ya, meunan. Nyoe bahkan lôn menjabat sebagai meuseujid tuha peuet, orang nyang tuha peuet gampông, orang yang mengawasi. Putra disah. Nyoe droeneuh beusinkron ngon geuchik supaya geutanyoe mangat-mangat pemerintahan. Nyoe lôn han lôn deungoe. Karena pakon? Karena uroe nyoe, apa ka selaku pengawas. Nyoe meunan lah kinerja pemerintahan pusat nyang jak peugah beusinkron dengan DPR. Nyoe lagu han nyambung. Bak DPR uroe nyoe kan na tugas pengawasan. Jadi tetap han sinkron dengan gubernur. Karena gubernur sinkron dengan pusat. DPR perwakilan rakyat. Apabila memang DPR tidak melakukan aktif jih di dalam pengawasan, nyoe Aceh akan hancur. Meunyoe apabila ureuëng nyoe bergabung dengan pemerintah, nah, karena di sinoe kan sebagai orang yang menyampaikan aspirasi rakyat. Jadi, pane ide uroe nyoe, nyang bahwasan jih uroe nyoe DPR karena harus bersinkron dengan gubernur, sementara tugas jih masing-masing. Nyoe kan peureulée tapelajari di geutanyoe uroe nyoe. Dan nyoe bansa Aceh uroe nyoe bék jipeungeut lé nyum sabe. Bék dipeubangai dengan bahasa-bahasa yang memang istilah jih hana logik. Tugaih na masing-masing. Tugaih bupati, tugaih geuchik, tugaih camat, tugaih gubernur, tugaih DPR, tugaih tuha peuet, tugaih DPMG, DPMD. Nyoe kan na tugaih masing-masing. Ya, meunan. Jadi, di barangkasoe uroe nyoe nyang duduki tugaih nyan, nyoe hana nyang peue tugaih gob. Jadi, bék taanggab uroe nyoe, ketika geutanyoe ka saboh ngon DPR, peue nan geukheun ka mangat tapeugét, jih macam peue jih nyang mangat tapeugét sama keu DPR. DPR uroe nyoe merancang kanun, mengesahkan kanun, dan mengawasi. Tugaih gubernur, orang yang memberikan informasi dan menjalankan tugaih daripada pusat. Peue nyang ka dipeugét oleh DPR uroe nyoe, jih nyan nyang dijalankan. Ya, meunan. Jadi, uroe nyoe bék jiba beurita atau pi pemahaman-pemahaman nyang hana nyambung dengan tugaih masing-masing. Uroe nyoe nyang teujadi di dalam nanggroe Aceh dari thon 2005 sampai thon 2024, nyoe sebuah kekuasaan nyang jipeulaku. Geutanyoe rakyat Aceh seolah-olah hanjeuet tapeugah haba pih. Nyan meunan. Watée tapeugah haba peue keu soe ka bak babah. Geutanyoe hana jeuet lé peugah haba, kareuna na teupeue jih awak agam teuh. Meunyoe ureuëng hana muphom-muphom, tapi meunyoe ureuëng muphom-muphom, ka geutanyoe seuôt kan? Geutanyoe keu rakyat awam. Nyoe nyang dikeluarkan narasi-narasi oleh mantan-mantan kombatan nyang ka tamong di dalam partai. Hana teupeue, bila meunyoe beuteupeue partai nyan peue tra. Partai nyan saboh alat atau fasilitas untuk peuék ureuëng-ureuëng carông u dalam pemerintahan. Nyan sagai jih kapasitas jih. Cuman uroe nyoe ada keterkaitan dengan pemerintah di dalam hal melakukan kebijakan. Nyan ada kelebihan. Jadi geutanyoe rakyat Aceh, ureuëng nyang dijalankan adalah sebuah pemerintahan gubernur setingkat provinsi. Takalon geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang na sikula. Karena secara otomatis ureuëng nyang na sikula nyoe, nyang geujak daripada dasar sikula, gobnyan ijazah SMP, SMA, sehingga na dapat titel doktorandus, arti kata nyoe telah teruji. Walaupun kan juara sa di dalam lokal, tapi telah mengetahui kepada kinerja. Tapi meunyoe uroe nyoe geutanyoe daripada kelas 6 SD, uroe nyoe langsung tateumé S1 uroe nyoe. Jadi di dalam tingkat SMA, dalam tingkat kuliah, hana teutu'oh watée nyoe tiban pelajaran jih sehingga uroe nyoe di dalam pengaturan nyan hana teupeu. Kok meunan di cara pandang jih? Kadang-kadang nyang mungkin paket C, Bang Meureumpok. Jadi tapeugah Aceh hanco sabe-sabe, ulôn nyan dalam ulée ureuëng nyan tetap proyek. Menguntungkan. Maka hana peue hireuen teuka-teuka tadeungoe lagée contoh uroe nyoe Phon Yahya, phon nan kheun diduga melakukan, phon nan kheun program proyek fiktif kan. Hana hireuen teuh, karena memang target awaknyan ék keunan untuk minta kekayaan, untuk minta harta. Terbukti. Nyang mana terbukti rumoh uroe nyoe nam padum boh. Moto nam padum boh. Sementara rakyat uroe nyoe mantong na nyang gasien di dalam nanggroe Aceh. Nyang hana tersentuh lom. Akibatnya tidak ada keseriusan di dalam bekerja. Nyan sagai pembuktian jih. Peue nyang susah-susah that dari beutôi. Peue nyang neukalon keudroe nyan. Daripada uroe nyoe Langkat Teumieng sampai troh keudeh u Aceh Barat Daya, aci neukalon dak teupo rumoh uroe nyoe nyang meutingkat-tingkat nyan. Teupo moto uroe nyoe nyang hana tijeuet meusentuh. Ya, benar. Selain daripada moto-moto kepala dinas. Ya, kan? Ha. Lampu. Lampu sawit. Hana teuh peugah. Ya, meunan. Dan noe hana peugah itu ureuëng nyan melakukan les. Jadi, Bang Armai, kon jinoe na nyang peungeuet lom kata-kata jih, nyang 700 kombatan barô nyang tamong bak 01 nyan kon lé teuntara, nyan ka jeuet keu oknum-oknum ikheun tigo. Ma, na lagée nyan? Nyoe geulang hai tapike. Nah, tentang hal peukara teuntra nanggroe Aceh Darussalam, TNA, dalam 2005, nyoe nyang terdaftar di dalam lembaga internasional atau lembaga nasional atau Indonesia atau Aceh secara diakui, nyoe kan 3000 droe sagai. Leubeh daripada nyan kan tentu saja yang tidak terdaftar, kan? Sementara uroe nyoe, bék tapeugah kan jiôh, Malik Mahmud mantong mengakui nyang terdaftar lagée 3000 droe, nyang tidak terdaftar uroe nyoe ratus, di bandar peugah, nyang puluhan ribu uroe nyoe nyang hana terdaftar. Jadi masalah uroe nyoe geupeugah nyan adalah hana kon lé teuntra. Di awaknyan sendiri uroe nyoe ka kon lé teuntra, mantan kombatan TNA. Mantan TNA. Ya, nyang ka dimensoskan ke dalam masyarakat atau diintegrasikan ke dalam masyarakat. Berarti hana lé teuntra nyan. Engke ya, takot-takot jinoe peugah nyan kon lé teuntra, nyan oknum nyang jak bak 01. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ayah pejuang aku. Ya, syedara mandum. Baik deh dak Bang Armet. Cuman, bacut lôn simak narasi. Geutanyoe uroe nyoe ureuëng Aceh. Bahkan tateupeue na prang di Aceh. Bahkan mungkin na rôh teuh, walaupun tabloe akua taintat keu ureuëng muprang. Walaupun hanya sekedar tapeugah. Jadi, artinya, ketika tabicara tentang hal TNA dan TNI, nyoe meumarwah, meumakna adalah sebuah pasukan antara prang kepentingan nasional Aceh dengan tapugoe Jakarta mangat teubiet mata ié ngieng Aceh. Sehingga peukara uroe nyoe na dua boh kubu calon pemerintahan. Ujong jaroe pemerintahan Jakarta jeuet takheun, nyan hana taintimidasi, seubeutôi droe hana peureulée jak intimidasi ata nyan. Dan apabila na sesuai dengan Teungku bunoe peugah, oknum, oknum biasa, tanyoe balui meulhö matang. Tanyoe matang balui meulhö antara awak PKB, lôn deungoe awak GAM cit dan bersama awak PA cit. Silakan ka meulhö ju, meunyoe memang gara-gara pangkat gob payah meulhö, ya silakan. Nyang sabe-sabe peureulée tapeugah uroe nyoe, Pakiban tapeulahé pemerintahan Aceh uroe nyoe untuk takawal dua droe calon pemerintahan ke depan nyan. Menurut geutanyoe rakyat Aceh kon ureuëng carông, dak mandua pih kon ureuëng carông. Meunyoe carông bang bu 10 thon geuduek bak keuangan, pasti na pengelola CRR secara swasta. 17 triliun kali 10 thon, hana bacut kali 2 persen di teungoh CRR. Ka abéh lheueh kesejahteraan fakir miskin di Aceh. Gobnyan kon ureuëng di luwa pemerintah. Meunan si Mualem, Mualem cit ka tapeugah, dan ka tapeugah-peugah sama-sama bahwa Mualem nyan na kheueh sidroe ureuëng teubiet lam uteuen. Mungken nyoe bang bu sang tem ék lam uteuen. Jadi kekurangan-kekurangan nyan mandua geuna untuk kekuatan na bak geutanyoe rakyat. Apakah tapiléh merdeka atau tapiléh kesejahteraan ekonomi? Jadi nyang hawa di uroe nyoe miseue na tokoh-tokoh lam rum baik pendukung Mualem maupun pendukung Bang Bus, hana tasalahkan TNA dan TNI. Kiban cit TNA nyan pih payah ipeuleumah droe bahwa lôn TNA untuk mengawal Aceh hebat ke depan, TNI saya juga harus mengawal demokrasi yang lahir di Aceh hasil perdamaian. Meunyoe sepakat lagée nyan, hai meunyoe hana sepakat maséng-maséng keudroe teuh keu meunan, lanjut. Ya, beutôi, Ayah Pejuang. Uroe nyoe TNI telah membuktikan bahwa dia sanggup bekerja untuk demokrasi. Arti kata demokrasi nyoe kan kekuatan jih kepada rakyat. Jadi, uroe nyoe Indonesia sebagai sayap militer jih, uroe nyoe ikheun TNI. Nah, di geutanyoe uroe nyoe TNA ka tatamong di dalam sayap militer TNI. Kon lé tapeudong keudroe teuh di ateueh jalur independen nyang memang lagée keinginan geutanyoe tanyoe. Nyang lagée droeneuh peugah. Teuh tapeugah di TNA uroe nyoe geumensos ke dalam KPA nyoe sebagai bentuk gantonan geukheun, tetapi masih mempunyai kekuatan di mata rakyat ketika uroe nyoe geudong di dalam KPA. Tetapi ka geupeudong partai, nyoe ka jeuet keu TNI. Nah, meunan. Jadi hana lé uroe nyoe sayeuep militer GAM nyang peudeuh droe kepada Indonesia. Hanjeuet meunan, hanjeuet meunan Bang Armeh nyan, hana nampak dong droe, hana nampak dong lôn, hana nampak dong rakan-rakan nyang niat baik bunoe. Geutanyoe tetap berbicara GAM, berbicara TNA. Geutanyoe hanya sebagai pengawal kon KPA tanyoe dan kon PA tanyoe. Meunyoe tanyoe tatamong lam PA sama dengan tanyoe tadukung salah. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Begitu juga geutanyoe tatamong dalam pendukung calon Parnas uroe nyoe untuk Aceh, untuk diperbesarkan pembicaraan tapi diperkecilkan perbuatan, sama dengan geutanyoe ka terlibat ke dalam jalan yang salah. Tapi meunyoe tanyoe tadong bak posisi droe, di posisi pejuang Aceh sebagai TNA atau sebagai GAM, hana urusan ngon KPA dan PA tanyoe, tapi tanyoe tetap taba misi dan visi narasi GAM. Nyan tujuan hawa ateueh rakan-rakan. Padum droe na, ci pakat laju. Nyan Ayah Pejuang peue lom, ah? Peue lom, ah? Nyan bak bajée lom Prabowo Gibran, peue narasi lom, ah? Assalamualaikum. Nyak kalon bajée lom, bajée geuh lé wali si bajée beusoe, bék lheueh timbak. Meunyoe hana iéleumé nyan, bék neupeugah keunan, neuié mantong ilôn na iéleumé nyan. Meunyoe jeuet si rumoh jih kuai. Meuhan kiban talawan jih. Gét, gét, Ayah, gét, gét. Na untông, na untông bacut, Bang Armeh, Bang Hasyim uroe nyoe kan Prabowo ka jak u lima negara. Jadi, nyang ijok tugaih presiden uroe nyoe bak Gibran. Nyan jeuet ju Ayah Pejuang droeneuh. Ayah Pejuang ju bak Gibran. Ai tanyoe payah taikot uroe nyoe awaknyan. Tingkat Nyan, boleh kayok na, kayok, kayok, kayok na, kayok na, lahirnya perdamaian Palestina uroe nyoe, terima kasih si keu awaknyan. Nyang laén-laén bék jak pike, tanyoe berarti ka seulamat ureuëng-ureuëng mukmin nyang na di tingkat internasional. Hana mudah-mudah na presiden nyang dipercaya oleh Israel untuk peugét perdamaian peutamong Palestina dalam pembesaran PBB. Uroe nyoe Indonesia hadir, didukung oleh sejumlah negara. Alhamdulillah, rakan, nan mantong. Nyang laén peue nyang that-that peugah si lawan tanyoe nyan. Nyan si musoh di tanyoe. Neupatéh Bang Armeh. Nyan bak ureueng laén jih, lé tanggapan bak lôn, lé. Nyan hai, meunyoe tanggapan bak lôn meunoe jih, ka lôn peugah goe. Tanyoe udép nyoe, kan nyoe keudroe ka tuha. Teuka tuha nyoe kon maken tuha kon seumaken ho tajak, ho nyang dihargai keunan tajak, ho nyang menguntungkan. Ya, keunan tajak. Nyang hana menguntungkan, mungken jak bloe keunan. Ya, meunan. Jadi kon na menguntungkan bagi ayah, ya geubloe ju keunan. Meunan jih. Jadi nyoe hana peue tapike, politik, dalam politik nyoe hana pengkhianatan jih dalam politik. Ho nyang hargai tanyoe keunan tabloe. Perjuangan rakyat. Perjuangan rakyat uroe nyoe lah-lah minit ujong-ujong piléh 02. Nyang keunyoe nyang hai tapike. Uroe nyoe ka takalon kondisi di Aceh ka kritikal. Meunyoe ureueng ka overdosis. Nyang meunan. Tapi uroe nyoe peugah haba masalah perjuangan rakyat, demi rakyat, demi Rasulullah, demi nyoe, demi jéh, tapi teutap ujong-ujong piléh 02. Nyang keujeuet nyang tapike kadang-kadang ureueng jinoe na eu keudroe uroe nyoe. Uroe nyoe 15 miliar ka teubukti lom di Aceh Timu. Nyan soe salah, nyan soe sapeue salah ureueng. Teujadi dalam partai. Hana peue nyan ayah, bèk tapakat 02, tapakat bak 01. Nyang meumakna uroe nyoe, bèk sampai hana mupat dong geutanyoe. Nyan sagai. Asai ka kira-kira ék neupike bak 01, tapakat bak 01, peue masalah teuma. Tapi, bèk sampai tanyoe abal-abal gara-gara gob. Kon nyan, ilôn nyang kupeugah uroe nyoe, meunyoe keutika tapeugah narasi peujuangan, jadi bèk ba-ba partai, kareuna partai nyoe hana ék beumeurdeka Aceh, beuneuteupeu. Hana ba partai neupeugah bèk piléh 02, beupiléh 01. 01 nyan Golkar ureueng poh ma teuh. Nasdem. Nasdem droe nyang hana jeulaih, bèk takheun ineuk peujeulaih gob. Tingkat si Anies sipu bangai, pulang bambus. Gerindra man kon awak poh ulama di Aceh. Hah? Bèk neupeugah meunan, Gerindra peue awak po, Prabowo po. Maka jih bèk neupiléh. Maka jih bèk neupiléh. Bèk keunan, bèk keunan, bèk keunan, bèk keunan. Nyoe ka jak maju nyoe keunan. Parah lom, iculik ulama, ipoh ulama, ipoh bansa Aceh. Beuneuteupeu. Ya, betul. Maka jih bèk neupiléh. Keu hana lôn yue piléh. Ha, tapi Golkar uroe nyoe hana jak peugöt prang di Aceh, beuneuteupeu. Ha? Bèk na meuhiem-hiem ngon lôn. Meuhiem keudeh neudong jumlah Bang Bus, bèk nyan jak peugah tutoe, kon ka ramé that ureueng nyang piléh Bang Bus nyan. Nyoe keutika tapeugah, nyoe peugah, kan yue hiem droeneuh. Nyang meunan, bèk na peugah Golkar awak po ma geutanyoe. Ha? Gerindra nyoe po Prabowo, awak peugöt dom di Aceh, awak po, awak culik ulama Aceh, beuneuteupeu. Ha? Peumuphom tanyoe dari segi politik. Golkar hana jak poh bansa. Ka lheueh goe neupeugah baroesa watèe Anies. Pakon uroe nyoe neuk peugah nyan lom hana iem keudeh. Goe ka iduek keu presiden tadi. Bacut-bacut uroe nyoe watèe keutika tapeugah masalah keuneuk peusejahterakan rakyat, piléh 02 lé droeneuh. Hana kuyue piléh bak droeneuh, kuyue piléh bak rakyat. Droeneuh neuyue piléh ju 01 bak rakyat, neuh ta-eu soe meunang. Meunoe, nyoe meunoe. Lôn netral, lôn Anwar, sampai Anwar beutôi netral. Hai, Walid ka, kayém geudeungoe kan. Jadi cerita jih meunoe, maka jih nyoe tabahas teuntang hai nyoe, nyoe kon dawa teubi-teubi tiep malam sigohlom pilkada, habéh pilkada baru seuleusai dawa. Jadi cerita jih, engkeu lagèe lôn peugah bunoe, narasi phon lôn ék bunoe keunan Walid. Engkeu meunan laju. Jinoe meunyoe hana nyang ijok péng tingkat 300 sidroe ka keuh, piôh meutoe, rumoh meutoe leubeh mangat. Na péng, na, sabab 1.700.000 suara ureueng Aceh meuteumeung sidroe-droe calon nyan ka pasti gol keu gubernur. Beutôi ka beutôi. Setuju. Nyang beutôi, 1.700.000. 1.700.000. 1.700.000 droe ureueng, suara meuteumeung nyan ka gol keu gubernur. 1.700.000, beuh, 1 juta. Ijok péng 200.000 keudroe, kadang 5 thon pajoh di boh janeng droeneuh. Kon meunan, kon meunan, Abi. Jinoe ka pasti na permainan nyan eunteuk. Mak jinoe hana ijak buet ilèe rekod pasti na. Malam han ka pasti na nyan. Kon hana, ka preh-preh nyan mantong. Daripada meunyoe kukheun lôn bak 01 kan, Abi kan nyang dawa ngon 02. Meunyoe kukheun lôn 02, dawa ngon 01, dawa-dawa tapi bak TikTok. Jadi lôn kupreh mantong. Sabab aneuk-aneuk muda jinoe Abi, le that inoe bak lampé-lampé keudè, bak keudè kupi dum kan. Jak top up, top up, nyang kupi teuka, rukok tibak kan. Top up, top up sabe. Engka awak nyan ngai, ya bi jinoe nyang le di Aceh. Peugah hai syedara meutuwah, 01 silakan tayue piléh. 02 juga bék tahina. Bék gara-gara keupeuntengan 01 tajak peugah hana yum TNA, tajak peugah hana yum nyoe, tajak peugah hana yum jéh. Ya. Jadi mandum taboh yum jih. Kiban cara taseumiké beujeuet taboh yum mandum, nyan barô geukheun senior politik. Wéh, ka taboh yum awaknyan. Karab meujelang 20 thon ka taboh yum. Ka beutôi ya, Bi. Nyan bék tabahas lé, Bi. Nyan bék tabahas lé, ya. Sampai bila? Sampai kapan taboh yum dan sabe awaknyan sampai kiamat donya meunan? Ha? Ha? Geupeugah lam agama geuyue boh yum gob ngai. Boh yum tanyoe keutika jih hana jitu'oh boh yum tanyoe, hana yum jih berarti. Kiban cit teuma. Di na treb ka taboh yum awaknyan uroe nyoe. Ha? Peue keuh tapeureulèe 30 thon teuk sampai maté geutanyoe taboh yum awaknyan. Ha? Na iboh yum bangsa uroe nyoe. Sampai na iboh yum bangsa. Ubé-bé keumampuan jih kali iboh yum, kadang-kadang ukeue iboh yum lé aneuk geutanyoe lom. Nyang peunteng ata nyang kana bék tareuloh, nyang galom na tapeugah laju, Abi. Makanya uroe nyoe meunyoe keutika hai iboh yum rakyat hana. Yang keudua, di Aceh le cit aneuk PKI ka tu. Aceh nyan kon data awaknyan. Bék, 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 bék meunan, bék meunan. Nyang meunan. Neuteupeue droeneuh. Keutabrak keunan. Santai, santai. Ka beutôi ya, ka beutôi ya, Bi. Memang ka hana cit nyang pakai mata mati. Neuteupeue droeneuh. Maka jih lôn peugah bunoe Abi, neudeungoe lé lôn peugah bék beungéh na awai that keu lôn. Maka jih lôn peugah bak Bang Armet bunoe. Geutanyoe uroe nyoe bék tapeugadôh ata droe teuh, bék sibuk ngon ata gob. Meunyoe lagèe nyoe cerita di Aceh kan, 15. Droeneuh tujuan jak dukong 01, ikai meu 02, kuteunak ai miah na bereh. Bék tapeugadôh, bék tapeugadôh. Gob kaya aju-aju bangsa. Droeneuh tujuan iri keu kaya gob, ikai bah beukaya keudeh, ka iéh lam uteuen. Nyoe, sabab rakyat hana jitulông. Meunyoe na roh droeneuh éh lam uteuen beukaya droe-droeneuh kumeudoa bak Allah. Ikei hana peureulèe, ikei negara aju. Keupeue haba, beuna jeuet keu barisan sakét até. Nyan barisan sakét até kheun Nabi. Meusiribèe rupiah hana kulakèe péng bak awaknyan. Ikei kubisnis keudroe keunoe Malaya, insya Allah kana péng bacut. Tambah ukuran. Lôn lakèe idin bèk beungèh-beungèh tapi beuh, lagèe biasa peujuang aju. Bèk, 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 ayah peujuang bèk. Ayah peujuang ka kaya jinoe. Ha, neuduek inoe, keupeue ni nak relax tu. Tambah. Ya, betul, betul. Nyang inti keuneuk tapeugah, peugah. Rakyat. Abi, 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 meunoe bacut. Meunyoe tabeubahas teuntang hai nyan memang phet that bak tapike. Maka jih ukeue nyoe, Abi. Sabab kèe kon ureueng meuli, jeuet keu musoh uroe nyoe. Beutôi, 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 ka kuakui, Abi, beutôi. Teutap peujuangan ka na buroi. Yo. Beutôi, beutôi, beutôi. Hana salah lé. Maka jinoe kali nyoe ukeue, soe-soe meunan jok keu keunan tabloe. Awaknyan that jai-jai pajôh péng idéh, ka meunyoe hana bagi ka keupuji. Bèk pike kiban. Ikei hana yo kupeugah karena kèe kon ureueng meuli. Meusiribèe rupiah karena kurasa. Ngon. Jih ka sép mata droe kumeuteueng, insya Allah ka geubri lé Allah bacut ka bèrèh. Malah ék tulông gok-gok lom bacut. Ka bèrèh. Ka bèrèh, ka beutôi. Sabar, Abi, sabar, Abi. Sudah dah, Abi. Sudah dah, Abi. Masuk ke pernah, Abi. Ka duek droe di Aceh. Ka beutôi, ya, beutôi, beutôi, Abi, beutôi. Karena aset na dijok oleh pemerintah Indonesia u Aceh. Ureueng nyang beutôi-beutôi. Bahkan hana dapat. Meunan, seubeuna jai Abi gurèe tanyoe nyang mulia, gaya peugah haba jih ka meunan. Abi uroe nyoe ka taseutôt sibagai ureueng nyang tapeudong ikeue untuk mensterilkan 01 dan 02. Kon tajak peugah peulaén malam nyoe ngon Abi. Kon tajak peugah masalah harta awaknyan deuh, icok-icok lam krueng geudeh, dak ilôn pih meusiribèe rupiah teuh hana kurasa demi Allah karena Allah. Hana kuat peugah nyang kon-kon. Ayah peujuang demi rakyat uroe nyoe. Jadi nyang keuh maka jih meunyoe pakat pike rakyat uroe nyoe, peudong GAM uroe nyoe. Mandum pemerintahan nyang na di Aceh uroe nyoe talawan. Kiban cara talawan? Deungon kesatuan rakyat, deungon persatuan rakyat. Nyang keu nyan ngon kupeugah bak Ceki, Ceki han item lé jih lagèe nyan. Peugah nyan. Peue Ceki nyang diuja lam muka geudeh. Ada idéh nyang keunjeuet cit. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Salam. Lanjut, lanjut, yuk. Göt, jroh, jroh, syedara-syedara, batin na peumikiran bacut bak lôn. Pikiran, Ali, pikiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana mungkin hana pikiran, Pak Cik ai. Lanjut laju. Tanya, jadi lanjut. Meunoe, Teungku Militer, Ayah Pejuang, Pitra, Raja Langit, Bang Armet, Abi WD dan nyang mulia. Oh, ma, peue ni tok rom? Bèk, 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 hai. Bèk meunan-meunan. Lôn kan, lét ureueng nyang lôn peugah kan 01, 02, 03. Jadi 00 netral lôn peugah nyoe. Bahasa netral bak lôn, ateueh geudi soe nyang meunang. Miseue meunang 02 atau meunang 01. Nyang na peumikiran bak lôn bacut peureulèe lôn sampaikan bahwa saji tanyoe tatuntut bak peumeurintah pusat. Peumikiran hak otonomi khusus supaya dititikberatkan di kabupaten kota tingkat dua. Jameun pada saat bantuan otonomi khusus nyan na di tingkat dua, na deuh seujahteura rakyat. Uroe nyoe otonomi khusus nyan ka dipuwoe u tingkat provinsi. Alasan jih, miseue na péng dalam sithon 10 triliun, péng otonomi khusus, karena khusus istimewa hak Aceh, dana nyan adalah dibagi habis untuk kabupaten kota. Apabila dilaksanakan lagèe nyan, keuteuntuan lagèe pernah jameun dilaksanakan lagèe nyan, pertama, hak wewenang keukuasaan jih dilaksanakan oleh pemerintah kabupaten kota. Karena meunyoe lagèe nyan dibagi péng, han teusisa péng tahunan, hana silva péng. Meunyoe di tingkat provinsi dilaksanakan oleh nyan, nyan le that keupeuntengan. Saboh. Meunyoe apabila dilaksanakan di kabupaten kota, pengusaha-pengusaha, kontraktor, ureueng keureuja, teuntèe keureuja lam kabupaten kota, contoh miseue untuk Bireuen. Bireuen seulama nyoe nyang na dikirém proyek dari provinsi, tapi hana dalam bentuk anggaran. Uroe nyoe ukeue soe nyang meunang nyan wajéb talakèe. Untuk peulaksanaan dana program otonomi khusus talakèe dilaksanakan di tingkat kabupaten kota. Karena sumber daya manusia leubeh jroh, leubeh gèt, leubeh carông-carông ureueng di tingkat kabupaten. Meunyoe di tingkat provinsi dilaksanakan sabe-sabe tiep thon silva péng harus dikembalikan ke pusat. Itu satu. Yang kedua, geutanyoe lakèe proyek-proyek PSN nyan yue batalkan mantong. Karena proyek PSN nyan banmandum diatur lé pusat. Tanyoe hanya teurimong proyek. Contoh, miseue na ipeugèt waduk. Di Sigli na pernah ipeugèt waduk, di Aceh Utara na pernah ipeugèt waduk. Nyan mulai kontraktor, konsultan, banmandum ikirém dari pusat. Ukeue proyek PSN nyan talakèe nyoe supaya dikelola oleh provinsi, proyek otonomi khusus dikelola oleh pemerintah kota kabupaten, nyan baru adé, baru na seujahteura. Karena nyan menyangkut dengan hak ureueng Aceh. Oh nan ilèe, Walid, terima kasih. Mudah-mudahan soe nyang jeuet gubernur, peu keu 02 meunang, peu keu 01, nyan geutanyoe wajéb talakèe deungon catatan lagèe peundapat Abi WD baroe, tadampingi geutanyoe oleh rakyat-rakyat nyang carông-carông nyoe nyang hana keureuja bak peumeurintahan. Lagèe nyan teuleupeh, Walid. Nah, nyan jroh that. Nyan jroh that peundapat meunurot lôn. Dan nyan beurlaku deungon peue nyang ka geubi narasi lé Abi WD baroe. Dan nyan teungoh tapeukong memang barisan nyan meulalui bupati-bupati nyang mampu meungatur sistem di lapangan. Kon peucundang-peucundang nyang ingin mendapatkan jabatan untuk memperkayakan diri. Sehingga ketika ata nyan GAM badan independen teudong, ketika badan independen dan badan swasta teudong di Aceh untuk mengawal siapa pun yang akan menang ngon treuk, sehingga ureueng nyang menang nyan hana tergiring ke dalam kesalahan teknis di pusat. Pakon? Karena punya pemerintahan yang independen untuk mensejahterakan bangsa Aceh atau swasta untuk mendampingi hak-hak politik atau hak-hak pengelola otonomi khusus atau istimewa Aceh. Memang nyan nyang taharapkan. Teuma uroe nyoe tanyoe sabe keudroe-droe tanyoe gohlom na meu-20 teupeu ka dawa. Pakriban taneuk peugah beuna meu-3 ribèe teuh. Tingkat 3 juta teumantong na, 2 juta hana, na peue. Ka beureh urosan. Nyang meunan awak lanjut. Nyan keinginan droen, keinginan anggota DPR. Item hana lagèe nyan, awak nyan ié mantong ipeuteubiet modal. Urusan anggota DPR nyan, anggota DPR nyan perwakilan rakyat. Meunyoe seunang item, meunyoe hana seunang tasinteung gantoe-gantoe tatot. Urusan meunyoe GAM ka bersatu. Nyang penting GAM bersatu nyoe. Berjuang nyoe lagèe nyan. Nyang keu nyan, jinoe kan, jinoe kan ayah berjuang, kamoe meucah komando jinoe ayah berjuang. Meunyoe nyoe awak nyan nyang ka lam partai nyan item lé ayah. Ka jeuet kèe panglima ukeue, bèk yo ni ka jeuet kèe panglima bah maté keudéh kèe hana peue. Droen deklarasi droe ju ayah. Tiap. Ikèe kon ceki, kon ureueng peureulèe bayeue lé 01 dan 02 ikèe. Icok pèng-pèng itôb lam laôt keudéh. Beutôi ayah peujuang, droen nyoe deklarasi droe ju. Teuk that ramé peungikot. Teunang mantong droe ayah. Bacut teuk ayah peujuang. Karena kan seulama nyoe proyek nyang ditreun u keucamatan, u desa, mamandum lokasi jih di desa, di keucamatan, di kabupaten kan, mamandum bersifat jih keinginan. Sehingga lahé pokir, lahé aspirasi padahai nyan. Pèh-pèh dada di lapangan, thok-thok dada lé Bang Armen nyang keu nyan. Guru honor mantong tamat S1 aneuk teuh lagèe-lagèe aneuk kèe, payah beuna rekom barô jeuet di honor. Ikèe ureueng gasien, ureueng piléh-piléh plôk aqua bak kaki limong. Tapi aneuk ku ahli bahasa Inggris, ahli bahasa Arab, ahli bahasa Jerman. Ban, nyan tingkat ngon guru-guru nyang na bak SD nyan, hana tuka ileumèe bèk teukaboh. Jeuet dihafai Quran 30 juz. Ban. Tapi uroe nyoe nyan nyang geupeugah lé Bang Armet, bagaimana tabubar nyan meunyoe tanyoe hana beusatu? Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah. Ka beutôi, lôn cocok jih ayah bèk geujak seublah keudua blah keudéh ayah. Droeneuh beudak nyan sabab ceki hana mungken lé ka independen sabab nyan peugah nyan kon awak GAM nyoe awak hana pèng, awak deuk peugah nyan. Boku ceki nyan. Baleh akai geuh. Hana kugeusé bak geunaréh peujuangan, tapi bèk sampai karu ngon rakan-rakan lôn. Dan lôn hana peureulèe pangkat, demi Allah lôn peugah. Lôn harap bak droeneuh dong bak teungoh, bèk bak 01, bèk bak 02. Ban. Ilôn na i dalam dan 01 pih lôn harus lôn berjuangkan untuk lahir sebuah demokrasi, 02 pih lôn berjuangkan untuk memahami kepentingan rakyat. Nyan tujuan lôn. Uroe nyoe asai ka 5 thôn sigoe, sabé meukat ubak kurab. Sabé peungeuet rakyat, kukalon. Asai ka 5 thôn sigoe. Engka? Meunoe kutak, meunoe kucang, bendera taselesaikan, UUPA taselesaikan. Watèe keutika ka meuteumé kursi bendera. U Banda Aceh ka lupa segalanya. Ha, ban. Ha? Sabé-sabé meunan kukalon ayat-ayat. Bèk geusé daripada peujuangan. Meusinji bèk neugeusé rakan-rakan. Nyoe akan tapeuék bendera di Aceh. Abi WD peukong laju na lôn sajan droeneuh. Nyang keu nyan nyang peureulèe tamu, biek-biek pecundangan. Sabé peungeuet rakyat. Kukalon. Sabé lagèe nyan kukalon. Tiep-tiep. Berarti nyan Abi, kiban, peue jeuet keu lagèe nyan, peue kureueng iman lawét nyoe. Nam tateupeue api neugara aju, alèh ka meujen dum ureueng dum. Iji, Abi WD lagèe nyoe, Abi WD. Entah. Abi WD. Baji bèk lé dia. Di rakyat, di grup-grup. Percaya di rakyat. Hidup di rakyat. Kukalon. Watèe kampanye. Ha? Lé nyan neugara aju 5 thôn keu depan lagèe nyan cit. Karena 5 thôn keu depan ka maté dan alèh. Ka idup lam kubu deh. Ipeungeuet tapi. Ikei kan, watèe kukalon kan kondisi kan di Aceh, sabé-sabé keunong peungeuet rakyat kukalon. Nyan ijok lé péng 200 ribèe, iyue jak, iyue ikot kampanye, iyue haba moto-moto, honda-honda keunan. Kukalon trok keunan ka grup-grup lé, seolah-olah ka nyoe aju. Lambat sayang teuh. Lheueh meuteumé jabatan awak nyang geudeh. Takalon rakyat ka keudingik-ngik neugara aju putai peugah katan. Ka hana. Nyang lé lagèe model ka. Tapi uroe nyoe meunyoe keutika kampanye bèk baba tanyan. Bèk baba nyoe. Maka jih api awak di Malaya peukong barisan laju api. Awak di Malaya peukong barisan laju. Kalian meunoe bèk gesek daripada perjuangan tetap 02. Nyang lé lagèe ayat kukalon. Oh, po talah. Oh, po talah. Ilôn meunoe, Abi. Ilôn prinsip sendiri lôn. Lôn sidroe lôn neupakèk pih jeuet hana pih jeuet. Bahwa darah daging lôn nyoe, jaweueng harta benda nyang na bak luwa piléh-piléh pluek aqua nyoe, nyoe keu peujuangan. Ketika perjuangan nyoe ingin tanyatukan, 001 payah tamong lam 02. Pakon? Mungkin lam 02 on ortodok plus meunyoe kheun Ceki. Jadi, meunyoe tapeugah droe teuh tanyoe 01 hebat, maka dengan sendiri jih nyang meuatô eunteuk 01. Nyan ban, cuman teknis di dalam perjalanan nyoe kan harus tabersatukan bangsa, ilée bék geumeutak-tak i lapangan. Nyoe nyang peureulée tapeugah, meunyoe tapeugah i luwa nanggroe aju lagée ureuëng droeneuh peugah, singoh beungoh meurdehka nanggroe. Tapi meunan tatamong u dalam, beda teknis keureuja jih. Geutanyoe mandum anggota dewan na ibu modal ayah perjuangan. Wah, uroe nyoe di geutanyoe kon masalah, kon masalah hana tasokong 02. Kamuak teuh, kabosan teuh deungon janji-janji manis seulama watée kampanye 5 thon sigoe. Nyoe nyang tapeugah uroe nyoe. Ka cumus teuh, hana meutanyoe peugah piléh pih kabosan teuh. Nyang meunan. Na, kon hana tasokong 02, geutanyoe. Watée tapakat peugét 01 uroe nyoe, tapakat peugét ka geubeudôh abu-abu meusigom Aceh. Watée tapakat peugét deungon atoran pemuda Aceh uroe nyoe nyang diinginkan oleh pemuda Aceh uroe nyoe, hana siap 01. Hai bukti jih hana siap, ureuëng nyang ka tamong geuteubiet. Kiban cara neupeugah geuteubiet, sedangkan di Peureulak na neukalon, di na sokongan kepada nyang komandan GAM kepada 01. Bék neupeugah. Leubeh göt, tameudoa i Peureulak beuna, i Pasé beuna, seluruh Aceh beuna. Bék sampai dawa. Nyang keu Ceki sagai geuteubiet. Ceki sagai geuteubiet. Man i Ceki jeuet dipakai, man. Ureuëng ulée nyan meunyoe ulée dua boh ulée. Abi, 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 biôh lé Abi. Mai peugah Ceki kon meunyoe talo 02 karu Aceh peugah Ceki. Kiban na? Nyan kan, nyan lam punggong lôn karu Aceh. Karu nyan hana umpat keuneuk bu droe nyan. Hana umpat, hana umpat cok péng lé. Nyan karu. Hana umpat. Nyan keuh Abi payah neuék Abi keu gubunur, lôn keu waki. Meunyoe Bang Bus hana mental nyan dua ngon Syekh Fadil. Cuman droeneuh sagai nyang peugah ngon lôn. Meunyoe nyan kata-kata nyang Abi peuteubiet, thon ukeue droeneuh gubunur lôn waki. Ngon tahamu sigoe, ngon tabagi-bagi. Kiban cara kan kupeugah bak droeneuh, ya peujuang, kiban cara bangsa aku bék meureuh-reuh keunoe Malaya geutan aja ka keunoe. Nyoe sagai peureulée neukira aju sayang that-that inoe idrop. Ha, sakét idum hana soe meupeureumeun pih inoe Malaya neupatéh. Kalian meuninggai idum dina neukira aju ureuëng Aceh ijak sehat. Watée tapuwoe keudeh ka keureunda tapuwoe. Nyoe nyang sangat-sangat tasayangkan, sakét-sakét pih jak u Malaya tu. Trok keunoe ka meuninggai. Buet atra droeneuh yue Abi, ubé na anggaran 1 triliun saboh kabupaten uroe nyoe nyang harôh iseumike lé bupati-bupati. Bék sampai ortodok plus geupeugah lé Ceki, untuk setiap kabupaten deungon 2 triliun dikelola anggaran sithon, beujeuet lah ikeubah keu peujuangan 300 miliar. Jumlah 23 boh kabupaten na péng bacut kureueng 7 T. Sithon-thon 7 triliun, 5 thon iduek awaknyan, masa han seujahterakan ureuëng Aceh? Meunyoe uroe nyoe hadir awaknyan lam peumeurintahan untuk jak peukaya droe sithon-thon 300 miliar, sama deungon musoh daripada bansa Aceh. Meunyoe hana siap ureuëng laén, droeneuh ngon lôn harôh siap. Geutanyoe kan, kupeugah bak droeneuh jeuet takukoar-koar mantong inoe. Ya, nyan na geudeungoe, alhamdulillah lah. Ha, jeuet tapeugah-peugah meunoe sagai. Hana meudoa pih. Ha, watée keutika gohlom jeuet keu gubunur, nyan kan jeuet meurumpok kan meuwa-wa bahu. Jeuet jieb kopi beusama. Watée keutika ka jeuet gubunur, neukira aju ka 20 lapéh ureuëng tuah tapok ilée, nyan pih han teumé meurumpok silom. Bék neupike kiban. Nyan ban peumimpin di Aceh uroe nyoe. Ya, meunyoe uroe kon saboh sikula tajak, watée mantong bujang-bujang. Ha? Watée mantong aneuk-aneuk miet. Watée keutika ka meuteumé pangkat keudeh u Banda Aceh, meutelepon pih hana ibeuet lé. Nyan meunan peurangui ureuëng tanyoe. Bék neupike kiban. Peue tapeugah geutanyoe? Jeuet tapeugah-peugah haba bak TikTok lagée awak keudroe teuh. Tam kreueh-kreueh rot takue, abéh keudroe-droe teuh. Igob ideh neukira aju. Jadi, Abi Kon. Aju rakyat keudroe. Nyan ban. Ya, jadi, Abi. Kamoe noe kutak, kamoe noe kucang nyang neupiléh lôn makmu Aceh. Ha? Makmu Aceh lam punggong lôn. Makmu Aceh keudroe, makmu droe keudroe. Ku jak peugah ya. Ya, jadi, Abi Kon, nyang peungeut oto seubeutôi jih. Ha? 15 miliar lom neukira aju ka iteumé lom tanggai 8 baroesa. Nyan daripada nyan beutakheun, peue kheun nyan daripada partai PA jih nyan. Neukira aju. Phon jai. Ai lôn peugah ubena harta keukayaan awaknyan uroe nyoe, ubena harta keukayaan awaknyan uroe nyoe dasar ipajoh bu teubalot nyang ôn geurutung masyarakat, mandum payah iaudit. Uroe nyoe hana takalon di desa-desa, jameun-jameun kon hana keuchik geuék moto. Nyan kira aju meunoe. Tapi uroe nyoe rata rumoh keuchik geuék moto. Ketika diaudit iteumeung korupsi, uroe nyoe bah iteumeung keudeh. Oh, bèk, bèk ayah peujuang, nyan kon Aceh ata awaknyan. Bansa Aceh ka beudeuk, bèk na peugah meunan, nyan kulawan droeneuh. Ya meunan, bèk salah. Uroe nyoe beuneuteupeu kan setakat mana carông peumimpin uroe nyoe, sehingga péng-péng ipuwoe balek u pusat. Beuneuteupeu? Na sakét ni droeneuh. Kon ijok 01 si Bang Bus. Kon ijok keu aneuk. 01 keuangan barokon, gobnyan nyang kirém péng bak thot, kon tanyoe. Nyang teuken konser PA baroe. Nyan lom beuneuteupeu. Gobnyan tukang tuléh-tuléh sagai. Beuneuteupeu ilôn ka bunoe. Hana tuan peurunoe lé lôn. Ha, kamoe ho. Ya, na tameungon deungon ureueng politik inoe Malaya. Ya, gobnyan sebagai ureueng keureuja. Ji, meunoe bacut Abi Wadi. Mengenai tata kelola pemerintahan. Gobnyan tukang atô péng sagai. Oh, na Abi Wadi. Nyang buat atô, Pak Gubernur nyang buat atô, neuteupeue. Meunyoe ketika gubernur hana di ACC, hana geuteubiet péng di Ombud pih, bèk na peugah. Nyang ka iduek Mualem keu gubernur baroesa inoe padub. Nyang awai ureueng neubangga-banggakan di awak droeneuh Wandi duek ngon Nadar. Alian nyang awai lom na geuduek Doktor Denny tabangga-banggakan ureueng di gampông droeneuh na i luwa nanggroe. Rupanya teuntèe geuwoe keunoe nan droe geutan geutusoe. Nyoe barô geuneuk duek Mualem. Bèk beungèh teuka Mualem, bah geuduek keudeh sigoe. Salah, hai po salah. Atra cit hana babah ngon geubuntu. Hai Doktor Zaini, rakyat ka deuk. Ha? Pakon hana geumusu meunang meubacut pi demi rakyat. I kamoe ka lheueh meumusu, ilôn bahkan lôn peuék gobnyan neukira aju lôn kampanye i Banda Aceh meunang. Meunyoe na geubi meu-10 juta proyek, beuhareuem beujeuet keu sie bui. Nyan ureueng paleng durhaka i donya meunyoe bagi lôn. Ayah peujuang, watèe ketika geuduek Mualem ngon Zaini Abdullah, pakon Mualem uroe nyoe hana geubuka mulut. Sedangkan Zaini Abdullah pih daripada partai PA geuh. Sedangkan Mualem ketua partai PA. Apakah Mualem tidak ada berkuasa inan? Nyan cit langèt. Bèk na peurunoe lôn droeneuh. Masa nyan gohlom na keukuasaan, karena elektabilitas carông tanyoe lam pemerintahan barô uroe nyoe 2024. Na keikhlasan geutulông kombatan-kombatan GAM nyoe, jeuet geuwawancara, jeuet geupeugah haba ngon Zaini Abdullah. Ye, anggota geutanyoe kombatan GAM. Hai Zaini Abdullah nyan busodo, busodo, he, teutab peugah haba hai lôn, aneuk keumuen geupakèk ka juda. Menteri, pane busodo, menteri, wah, ya. Jinoe tajak beudôh, tajak piléh lom lagèe nyan. Ureueng. Sorry. I am sorry. Amban. Bèk neupiké peue. Uroe nyoe bansa Aceh ka piléh aju Bang Bus ngon geuhapus perjuangan di Aceh dua ngon Surya Paloh. Buah até ku dak geuduek Bang Bus hana jalan. Surya Paloh Aceh. Jalan gede. Neukira aju. Daripada iduek awaknyan. Deh, ubra. Barisan hati-hati, Abi, hana peue-peue meunyoe meunan, kan? Ban. Dan mikir kiban. Hai, Walid. Oh, Walid. Oh, Walid kah? Droe Walid, watèe ka tu'uh-tu'uh lagèe nyoe, neupeugöt kupi-kupi dingin, sapo-sapo neujok, sapo glah sapo. Ngon Nabi nyang tu'uh-tu'uh nyan gurèe tanyoe nyang mulia, ya. Cuma meunoe. Meunoe, meunoe. Ya, pejuang. Abi mungkin na bacut nyang malam nyoe ingin geupeugah beukreueh meungeut dipahami lé awaknyan. Wajar. Dan meunyoe Abi peugah teumasok hana gasa. Ya, ya. Ilôn hawa lôn beugasa lom neupeugah Abi. Ilôn. Na neuteupeue beungèh tu. Ha? Tanggai 8 baroesa kan? Ha? Phon Yahya Ici Mucu ada jadi mu 15 miliar péng rakyat na neuteupeue. Ha? Makanya uroe nyoe brat that kumusu. Brat that kumusu lôn. Ha? Péng rakyat. Péng korban konflik. 15 M. Ka teusangka, na neuteupeue. Nyoe nyang beungèh that lôn. Sabe-sabe daripada partai nyang kukalon korupsi teujadi di Aceh. Hana tadeungoe daripada partai laén lom kukalon. Ci neupeudeuh sigoe partai toh nyang na cu péng rakyat di Aceh. Ci neupeugah bak lôn siat keunoe. Wak keunoe ambo sigoe. Ai Nasdem na icu baroesa Jakarta 1 triliun. Ya meunan. Bèk neupeugah masalah proyek ilôn ayo buat deungoe. Hai pane proyek. Meunan. Pertanian korupsi 9 triliun menteri dari Partai Nasdem pun ayu iya. Oh, pane. Nah, nyan Indonesia itu muncul kempeng Aceh ya cuy Pak Indonesia itu. Urusan tanyoe man. Oh, nak peugah nyan, dak peugah tanyoe Aceh. Peue dak peugah Jawa tanyoe. Masalah Jawa urusan keudroe inan. Pai dak peureumeun ideh dak peugah masalah Aceh uroe nyoe. Peue dak cerita masalah Jawa uroe nyoe. Kok lucu keudroe nyoe. Oh, mana hana nyambung kok. Bung péng Jawa ilé u Aceh cit abi. Keu peurtanian Aceh cit. Cuma meunoe, i si phon Yahya i Ceumeucue, i rasa keudroe. maka ureuëng-ureuëng nyang zalim dalam perjuangan nyan mandum Gara-gara aju kau ayah pejuang. Mandum geubri kutukan lé Allah nyan. Ayah pejuang geupeucadang lôn bacut. Jadi watée ketika takalon ureuëng ceumeucue dikeue mata teuh, bah, takheun jeuet meunoe lom. Alah bah ceumeucue keudeh. Meunan. Meunan cara. Neuteunak ayah ju Abi, neuteunak ayah ju na lôn likot droeneuh pun na payah dampingi bak awak nyoe. Alah bah ceumeucue keudeh. Ka takalon berarti ureuëng nyan ka licong dagoe ka takalon. Teupatut jih tadot ureuëng nyan hai ka cong dagoe ka. Nyang meunan nyoe kon tabiarkan lom alah ka cue keudeh ka puplueng. Meunan cara peugah haba ikei geutat, geutat, angon-angon peugah. Alah. Jadi, Abi kon Aceh, Aceh India, peungeut Aceh Cina. Tuji kon droen ureuëng carông ya peujuang. Tapi bék teupeubanggai-banggai droen inoe. Meunan lah cara ya peujuang. Peugah haba nyang beutôi-beutôi mantong. Bék watée keudika takalon berarti peunyaya kai ceumeucue lagée nyan, babi na ni keudeh nyoe urusan jih ngon Allah. Meunan cara. Uri jih Abi, Abi, ilong sajak kutamong lam peujuangan 1998, nyang kuturi Teungku Batée, Apatet, Abu Merdu, Usman Landa, ka syahid mandum awak nyoe. Bang Yan Aluluho, Bang Yan Manok Maneuk, Siwan Mualem, nyan nyang kuturi. Nek Tu, nyan nyang kuturi, ya kan? Nyang kuturi-kuturi mantong kupeugah, Syekh Muharam. Ihsan Jani. Ban. Nyang hana-hana kuturi pun kupeugah teuma ilong aneuk manyak baroesa, baru 56 thon umu ku. Oh. Uroe nyoe tanyoe harôh tapike sama-sama kiban cara kon bék teujadi korupsi, bék ceumeucue hak rakyat di Aceh. Meunyoe pike sama-sama, Abi, peudong GAM beukong lagée Bang Armet peugah. Peudong GAM beukong lagée droeneuh peugah. Malah ya, laén acara. Bék lagée nyan tanyoe. Nyang meunan, ka tateupeue ceumeucue kan, bék tabela. Tapeugah-peugah. Hana, meunyoe lôn hana kubela Abi, tatak ya ju, hana budé ngon parang tamuprang. Tapi peudong GAM beukong. Ai meunoe ka lheueh neupeugah, urusan jih pun yaya ceumeucue, urusan jih neupeugah. Ka meunan-meunan cara neupeugah haba, droen ureuëng carông meunan jih. Tapi ka neupeujeuet-peujeuet, ka neupeugah-peugah meunan laju droe pun keumakan. Rakyat. Abi, nak mu ya ju watée na ma awak ceumeucue Abi. Hana budé ngon parang kuta ai. Asai pakat asai neupeurintah lé droeneuh. Hana meupeupek pulang nyoe lam TikTok. Beutôi Walid. Hana meupeupek malam nyoe ikei ka lagée ka pungo peugah. Nyang bak ukuran beungéh ku. Engkau keurak igoe ku. Beutôi peugah. Sampai até item cok péng korban konflik. Ha, untuk kegunaan pribadi. Setakat mana gobnyan lé tanggung jawab kepada rakyat uroe nyoe? Ha? Setakat mana uroe nyoe? Nyoe dah beudôh uroe nyoe dah piléh lom beutôi-beutôi awak nyan. Geusé keudeh lom. Bék lé, bék lé rakan-rakan. Beutôi kupeugah, sayang that keu bansa uroe nyoe. Ha? Sayang that-that keu bansa uroe nyoe. Alah, hai po talah beuh. Tameulakée bak Allah kiban cara Aceh beumakmu, beuteunang rakyat, dekat geubloe beuh meudua aré siuroe mantong ka jeuet. Bék demikian. Darah. Nyan payah tapuwoe, Abi. Payah tapuwoe bak 19 thon gagal, Abi. Daripada jadi, jadi deungon ka neubeudôh Abi uroe nyoe, deungon ka geubeudôh rakan-rakan uroe nyoe, ka sepakat, mungkin Allah neuridha keu depan nyang gét. Ya, bak nyan payah tapuwoe, Abi, bak nyang ka leumeh, bak nyang ka salah. Miseue nyan lôn peubeutôi lé lôn, lôn neuteunak aju hana peue. Tapi nyang peureulée lôn neupeugah bak Abi uroe nyoe, peue nyang Abi dan Walid neupeusan bak bansa Aceh uroe nyoe untuk tapeugét ukeue, ilôn hana meuurusan nyan hak kuat lawan. Ha, tujuan dan maksud teutap tapeukong barisan droe teuh independen tanyoe untuk tapeukong Aceh. Siapa pun talawan, hana urusan ngon tanyoe. Lucu maksud jih uroe nyoe. Tanyoe masalah perjuangan Aceh Merdeka, dak Malaya pih na ipeugét awak nyan. Ha, na inoe ipeugét-peugét awak nyan, insya Allah. Geutanyoe na dalam barisan. Sama nyang namun uroe nyoe, dang-dang taneuk cok Aceh kiban cara Aceh beumakmu ilée dari segi ekonomi uroe nyoe. Dari segi pendidikan uroe nyoe harus tapeugét-peugét. Nyang meunan. Jadi meunyoe ketika uroe nyoe bansa Aceh ka na péng, ka maso tem, ka na peue geubloe rukok nyoe jih, nyan peue tapeugah nyang ka geudeungoe. Nyoe jinoe bansa Aceh uroe nyoe jangankan gapike keu Aceh Merdeka, meubloe jarée geubloe lom di Aceh. Deungon kondisi uroe nyoe rakyat Aceh. Ha? Hai lôn peue tapeugah uroe nyoe. Ha, peugét, peugét nanggroe lé peugét. Peugét ekonomi. Peugah baroesa bak Bang Bus, sigohlom lôn teubiet bak 01. Bang Bus. Untuk talawan arus tapeurbaiki Aceh. Na péng meusaboh triliun atau 500 miliar? Meunyoe na, insya Allah, deungon peue gaya nyang ka ipeugét untuk peungeuet rakyat barakon akan talawan sistem. Nyoe misi visi adak meumiseue na udeb ayah. Teuma hana soe jaweueb, malah meu-500 ribèe hana soe jaweueb. Kiban taneuk keurija sama si. Peujuang, gobnyan uroe nyoe gohlom jeuet keu gubernur sabat. Jadi hana peureulèe geujak panah hai gobnyan uroe nyoe geujak meujanji-janji ngon droeneuh. Turun geuduek bak peumeurintah keuangan, bak umpang péng geuduek hai, hai Abi. Aman, dak salah hai droeneuh. Ha? 10 thon geuduek bak keuangan. Uroe nyoe kan meunyoe walaupun geuduek inan gobnyan pekerja. Peujuangan gobnyan uroe nyoe, ya peujuang gobnyan dikira korupsi. Pane jeuet geuatôi gobnyan masalah ekonomi uroe nyoe. Kon na toke rayeuk lom di ateueh nyan. Geucok ju péng berarti lagèe droen peugah nyoe geujak jok ju keudroe nyoe. Nyan soe watèe keudika jiteupeue oleh pemerintah, soe nyang keunong uroe nyoe? Kon gobnyan uroe nyoe. Dong, nyang Abi peugah bunoe neuyatukan bahasa ilèe, neupeugah bahasa bunoe hana breueh meusiarè. Ka jeuet sibak GAM hana ibi meusiarè breueh bak Muzakir Manaf. Peue bak Bang Bus na meusaboh mok ngat tapeugah rakyat. Nyan pih meusaboh GAM tan. Gobnyan uroe nyoe tidak ada berkuasa sepenuh jih. Nyoe kali nyoe takalon kuasa hana payah piléh hari. Ureueng gasien hana puboh kepemimpinan maju Aceh. Takalon ilèe enteuk kan, ya, watèe keudika nyang ka geuduek putra nyang ka lheueh geumeujanjikan ngon kombatan-kombatan GAM, takalon lah peue na peue hana. Meunyoe hana gobnyan ju talungkop. Ah, nyan meukeudroe geuhai geupeutimang bèk takheun keu gob. Bupane. Kiban cara neupeugah, droeneuh. Nyang keu meunan neupeulekeh gob, mau bagaimana, timang droe. Hai, si jiji lam kuning tapasoe. Nyoe nyang tujuan lôn. Bukan jih jinoe soe tapiléh, ka keu bèk tapiléh saboh pih. Meunan. Rakyat hak piléh, piléh laju. Piléh beumeunang salah sidroe, bilang kasoe jeuet. Di kamoe uroe nyoe meunoe, nyang leubeh gèt bacut. Piléh malém. Ah, meunan. Nan noh cara piléh. Man tiap peugah Om Bus nyoe berarti gèt that-that 100%. Tidak ada. Nyang leubeh bacut sagai. Nyang meunan sagai. Lôn peugah bak Abi bèk dawa dua teuh Abi meutuwah ureueng chik lôn nyang mubahgia, syedara mandum. Bahwa pemerintahan Aceh tidak boleh semena-mena mengandalkan kecerdasan elektabilitas pendidikan SD, SMP, SMA, fakultas, sementara dia tidak punya ideologi yang logis untuk perjuangan Aceh sampai ka lahé syariat Islam di Aceh secara sah dan kafah diberikan tanda tangan oleh Indonesia walau gohlom jeuet tapeulaku dan kana otonomi khusus Islam. Dan kana beberapa kanun dan adat nyang disahkan untuk Aceh teumasok lembaga wali nanggroe. Kon Malik Mahmud tapeugah inan, lembaga nyang peureulèe tajaga. Nyan Abi pemerintahan Aceh. Cuman pemerintahan Indonesia nyang na di Aceh jak keurija bak tanyoe. Lagèe neupeugah bunoe Bang Bus geukeurija bak keuangan, ka beutôi nyang korupsi, korupsi laju. Ya, pejuang. Syariat Islam inan di Aceh. Ah, ya, pejuang. Berarti hak oleh Indonesia. Jadi, na sama tidak benar loh, hai. Hai, hai, ya. Hai, Abi Widi. Abi Widi. Nyoe. Na saboh teuk ide bak lôn lagèe nyoe. Soe nyang meunang, meunang. Cuman nyang meunang teuk mudah-mudahan ayah pejuang dan Abi Widi beuneutem. Contoh jih, teunaga ahli gubernur, ureueng nyang ureueng diusulkan lé rakyat, mungkin teumasok salah sidroe ayah pejuang dan Abi Widi duek sebagai pendamping, teunaga ahli beuh, kon seutah bali nyoe. Teunaga ahli. Karena meunyoe ureueng droen roh lam teunaga ahli, miseue jih contoh, ureueng-ureueng carông di Aceh, kon meusti profesor doktor. Nyang peurtama nyang beuhe, nyang keudua nyang teupeue seujarah, nyang keulhèe nyang tim audit péng BRA 650 miliar nyan. Nyan duek sibagai di sampéng ureueng droen teunaga ahli. Memang dibayeue 15 juta sibuleuen gaji. Tapi kon staf ahli, meunyoe staf ahli harôh peugawai. Nyan baru Tanyoe nyoe nyang menarasikan demi kepentingan umum nyoe hana pat ipaké. Pakon? Awaknyan hana ipeugah haba lagèe tanyoe peugah haba. Kiban cit cara ipeugah haba imusom. Bèk deuh muka, ideuh aki sagai. Itanyoe uroe nyoe bak media tapeugah haba demi kepentingan umum. Dan ék tajak ngon tapak mantong gohlom hawa dikeue Pajero, gohlom hawa dikeue Alphard. Awaknyan meungon inong mantong ka han sép péng siuroe 2 juta. Ka beutôi, meunoe maksud lôn, Ayah. Ayah, maksud lôn contoh ureuëng droen dua, tapi ureuëng droen kan jeuet na ajukan. Nyang lagée lôn peugah contoh meunoe, nyang teunaga nyoe mendampingi bupati dan wali kota, ureuëng teunaga ahli nyang pakai nyan bék ureuëng keulompok. Uroe nyoe nyang dipakai nyan, Yang Mulia, dun nyang meutuah. Nyan ata nyan meutamat sampai maté teuh mandum pih hana. Ata nyan awaknyan ipakai tok kroni droe. Cuman untuk talawan awaknyan uroe nyoe, nyoe keulang siplôh uroe nyoe. Rakyat. Neutanyong siat bak Awi Bede, na komitmen ngon si Bustami. Mangat tapeugét lawanan uroe nyoe. Meunan cit neutanyong bak lôn, na komitmen ngon Mualem. Komitmen ngon Mualem meunyo hana seujahteura bansa Aceh lam watée 2 thon perubahan sistem GAM di Aceh, maka kamoe rakyat Aceh akan meutreun mandum bak tuntut bak droeneuh. Peue si Bustami nyan ka siap itreun GAM ijak baji mandum? Bék singoh yue poh ureuëng bak teutra. Tuntut kan gampang, peue jak demo kan gampang. Menemui deungoe kan. Juang kan, watée keutika neupeugah haba meunoe seolah-olah dikanyong aju. Ha? Iya. Kanyong lagée doa, beutôi. Aju, Malaya. Lagée doa, beutôi, Abi. Oh, man, nyan hana peue Aceh Langét, hana tanyan lagée droeneuh peugah, ya. Nyan kan perjuangan Nabi nyang peutroh kan Allah nyang Maha Kuasa kiban Nabi. Nyan perjuangan, niat dan niat baiknya. Beutôi. Nyan na salah. Geutanyoe jeuet tapeugah-peugah, mantong takoar-koar bak TikTok lagée nyoe, tameurai-rai su, tameukeureuh-keureuh urat takue mantong geutanyoe. Nyang meunan, tapi awaknyan ikem-kem keudroe. Sabab geutanyoe ka tameudawa sabe keudroe-droe dinoe. Nyang seunang gob. Hai meunoe. Nyang meunoe syukran lah, syukran, syukur geutanyoe keu na TikTok dah. Jeuet tapeugah haba, beureukat TikTok bitan. Beutôi, Pak Cik, beutôi. Makanya na TikTok nyoe keu tapeugah-peugah. Meunyoe na geudeungoe, alhamdulillah, hana geupatéh ka geujak, oh, lam pageue keudeh. Nyang penting, geujak lam ladoh cek. Allah Rabbi. Pakai HP, Abi. Awaknyan hana pakai HP. Nyang pakai HP ureuëng-ureuëng nyang level-level lôn, ureuëng-ureuëng piléh pluek aqua bak keulimong. Awaknyan hana pakai HP. Cuman nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe deungon na Walid di dalam, deungon na gurée-gurée di dalam, Yang Mulia Al-Mukarram mandum. Insya Allah ukeue tanyoe dua teuh beusama rakan-rakan akan Ilôn uroe nyoe kan. Hana masalah, ya bi bak 01 aju, ilôn bak 01 ka lheueh, bak 02 ka lheueh, nyoe ka kudang bak 00 ilée lom siat nyoe. Ya, hamba kan? Nyoe kupeutimang ilée. Bék sampai tatulak ho nam bungkôh ju, nyan salah cit meunurot lôn kan? Nyoe ka kupakai baret merah, rampas. Berarti setiap meutuléh rampas nyan cok pulang basa Aceh. Meunan, Abi. Nyang pat na ureuëng komen yuk, Abi Wede han geujeuet peugah komitmen ngon Umbut. Neujak bak Din Kopala neujak. Neutanyong, inan di Aceh Timu. Ya meunan, Din Kopala Bang Marzuki ataupun keunoe mat tapeugah haba. Ilôn hana meurusan kon tim ses. Cuma uroe nyoe ilôn suara rakyat sagai kupeugah haba. Ya, kon tim ses dan ilôn hana. Neupeugah bak Kapla, neupeugah bak Kapla, hai, ayah peujuang awak jihnyan nyang sabe ngon droeneuh Banda Aceh, Banda Aceh watée ganyai Banda neupeugah. Jadi neujak bak Din Kopala nyan, bak Din Kopala neujak. Nyan ka siap go gampông, memang nyang gurée kamoe, mualem kamoe, pane na mak geuséh kamoe, ya kan? Ha, nyang keu keunan neujak, hai Bang Marzuki, bak. Keunan neujak neutanyong. Jadi bék neutanyong bak lôn, ilôn sebagai peumutu-mutu nyoe suara rakyat sagai. Ha, mbak. Nyang lagée nyan sagai berarti neujak ju bak gobnyan neutanyong. Awaknyan ka lheueh ipeugét, makanya uroe nyoe Komandan GAM ka geutat aja ka lam rak 01. Nyang keu keunan. Oh, Kapla neuyue aju Jakarta, neuyue Bang Surya Paloh, neuyue soe uroe nyoe Bahlil, ketua Golkar, neuyue padum-padum droe awaknyan ngon kubi ide lé lôn. Nyan ban. Bagaimana urusan Aceh uroe nyoe nyang ka usung sidroe ombus nyang diagung-agungkan oleh ureuëng peujuangan nyang na i luwa nanggroe, ureuëng hebat, ureuëng carông. Nyoe nyang peureulée taneuk duek ngon Surya Paloh. Bék singoh jih hana tanggong jaweueb, jak meuubat u Jerman. Abéh geumeuleueh ureuëng Aceh sabe keudroe-droe singoh. Keu nyan meuneuji meunoe, geutanyoe uroe nyoe bék talibatkan partai gergasi hana peureulée. Uroe nyoe tapeugah haba dalam Aceh mantong, bék u luwa Aceh, hai Aceh Langét nyan na. Hai meurusan tanyoe. Tanyoe talibatkan tapeugah haba uroe nyoe di dalam Aceh. Tapike keu sabab di Abi neupeugah partai Aceh nyan hanjeuet ipeubuet. Hanjeuet tapiléh lé neupeugah. Atai lôn pakat peuteupeukeung partai laén nyan pih bék droeneuh kiban cit Abi nyang mulia. Maksud jih uroe nyoe tapeugah haba di dalam Aceh mantong bék meuhue keudéh u Jakarta. Hai tapike tanyoe nyang meuhue sampai u Jakarta, cirek meurôh-rôh, hana meuteudong pih. Peugah haba dalam Aceh mantong ka seb, bék u luwa nanggroe peugah haba. Di dalam Aceh mantong. Nyan nyang lôn peugah. Jeuet tapeugah di dalam Aceh beugeumeusut tuboh kayni kon droeneuh Abi. Keuneuk geujak keunoe Teungku Bulkaini. Ya, meunyoe Teungku Bulkaini nyang dong barisan keu, karena gobnyan sidroe ketua partai lokal, gohlom teuntèe han tadeungoe, tapi nyang geujeuet dong ka geugungieng, ya, bak khutubah Jumaat geujeuet. Hai, ka lheueh geujak keunoe u Pineng, insya Allah bak rumoh lôn 3 uroe inoe, insya Allah Teungku Bulkaini. Nyan ban kamoe ka lheueh meubincang, bèk neupeugah. Ngon Om Bus geuklik. Teuma watèe geuklik nyan peue makna, teungoh lôn boh makna, nyoe peue makna geuklik. Oh, meumakna berarti Abi atau Tu uroe nyoe. Cara kritik gob. Geuklik gob nyan na keusediaan, berarti kiban cara geuamanah bak ureueng nyoe, kiban cara geupeugöt Aceh beugöt kali yom nyang meunang. Ha, sehingga gobnyan musok-musok geuseurah bak awak nyoe dua, dua gobnyan tinggai. Bèk nyan peugah droen kayo, kayo, cedit, alah, nyan lagèe nyan peugah droen. Tadeungoe. Ilôn kan, keunoe Malaya geujak Teungku Bulkaini, insya Allah kon kapeugah lôn ureueng rayeuk. Nyang meunan insya Allah. Ha? Kamoe duek i rumoh. Peugah haba ngon gobnyan. Peue komitmen droen uroe nyoe, meunyoe keutika 01 meunang. Habéh geuceurita mandum. Neuteupeue? Habéh mandum geuceurita, 3 uroe inoe di Pineng. Ka ta-oh-oh. Ha? Neuteupeue droeneuh? Droeneuh kadang kiban droen Jakarta neuduek. Mungken neudeungoe-deungoe gob peugah. Teungku Bulkaini keunoe Malaya geujak bak lôn Pineng. Beuneuteupeu. Oh ya bi, hana dawa. Karena ilôn Teungku Bulkaini nyang gurèe lôn, ya kan? Nyan, kemampuan beliau di dalam menarasikan adalah mengajak umat untuk taat. Begitu juga beliau dalam pergaulan, gèt ngon Mualem dan gèt ngon Om Bus. Keubeutulan, baroesa nyoe gisa bak keubeutulan, gisa bak laptop. Ayah rohani geutanyoe neumaju, Yang Mulia, Allahummaghfir lahu. Kan geujak dukung Om Bus nyan. Bèk salah droeneuh. Partai PAS Aceh bersama Partai PA Aceh harus bersatu. Nyoe bèk neupeumeuklé. Nyan peumeuklé sama dengan hana syom permainan. Ureueng Aceh jinoe Abi, nyan bi pemikiran jih. Kan lucu droeneuh peugah haba, sedangkan Partai PAS uroe nyoe geusokong Om Bus uroe nyoe. Kiban cara neupeugah? Karena meunoe lôn nyoe kupeugah bacut beuh, neudeungoe geujak Teungku Bulkaini keunoe, kutanyong ilôn, pakon uroe nyoe neupeugah partai PAS daripada ulama. Tateun lé geupeugah, geuthat anco keu Aceh, sehingga kamoe beudôh uroe nyoe. Ya meunan, tapi meunan geupeugah, neuteupeue droeneuh uroe nyoe. Seubeuna jih meunyoe keutika Aceh göt, hana gét peugah partai-partai PAS, partai ulama Aceh nyan. Hana peureulèe geupeugah nyan. Karena Aceh uroe nyoe ka anco lagèe kaca. Makanya geubeudôh ureueng-ureueng nyoe kiban jalan. Hana, kon meunan Abi, kon meunan. Proyek mita péng inan. Kon meunan Abi, kon meunan. Ikhlaih ureueng nyoe geupeugah partai. Teungku-teungku geupeugah partai uroe nyoe ikhlaih geuneuk bangon Aceh. Dan harus na partai meulimong peuet nam boh. Nyang maksud lôn peugah, meunyoe keutika gobnyan beurati galak that keu partai lagèe-lagèe teungku ka geutamong keunan, watèe keutika lheueh damé geupeugah nyoe partai saboh. Tapi uroe nyoe geubiarkan bak awak nyoe mandum. Geuneuk kalon Aceh, peue keuh, meusaneut, oke Aceh, bereh Aceh, makmu Aceh. Geukalon ka sikureueng blaih thon, hana bereh-bereh, beureukeun, 15 thon hana bereh-bereh, maka beureukeun Nabi nyang ka lola beureukeun kon Mualem, kon Iwandi, peugah hana peugah keu Iwandi sigoe-goe. Uroe nyoe kan, gobnyan hana geucélek droe, meunyoe geucélek droe, Pak Ambo cit. Ya, hana geucélek droe sibagai gubernur. Kupeugah, peugah, tan ka lheueh, ka lheueh keudeh. Uroe nyoe bèk jok lé keu awaknyan. Nyan sagai nyang tapeugah uroe nyoe. Ya, meunan. Jok keu Mualem sigoe, bak Wandi ka lheueh geuduek. Enteuk barô tateunak Mualem dua-dua teuh. Ikei aku teunak gob, gob. Wah, teunak-teunak gob. Oh, ya, nyan tambah hana iman, teunak-teunak gob. Teunak gob, nyan kakon dia peunoh bangai keu lôn droeneuh. Maka jih uroe nyoe bèk tajak peugah nyoe Mualem han jeuet keu Om Bus leubeh jeuet keu mandua keu sama, ya. Ulôn meunurot prediksi, Om Bus na geujak sikula, Syekh Fadil na geujak sikula, nyan sagai kumat. Karena daripada visi misi leubeh jroh, leubeh meyakinkan rakyat. Dia geuduek bak pejabat baroesa, walaupun untuk DPD Jakarta. Peue nyang ka geupeubuet untuk Aceh neutanyong dia. Uroe nyoe kan meunyoe masalah partai hana peureulèe lé tajak peugah Aceh Merdeka uroe nyoe. Ya meunan. Uroe nyoe peureulèe visi dan misi uroe nyoe meupeumakmu rakyat sagai. Oh, meunyoe masalah nyan salah, Abi. Geutanyoe item jok partai lé Indonesia meumakna ka teulah awaknyan untuk tapeumeurdeka nanggroe teuh. Cuman oleh karena droeneuh tarék ucot, ilôn kutarék ulok, maka han maséh. Aci neutarék ucot mandum-mandum, merdeka peue han. Waled neutôb, nyoe lé-lé keudeh ka geupeugah daripada partai peumeurdeka Aceh. Oh, mam peuteulah kira aju. Ikei ka sakét igoe pulo, walek nyoe ka suah kujak u klinik, gang kucabut igoe lé teungoh tu. Meunoe BWD, tapeugét partai, partai barô keu apabila ureueng nyang hana mampu. Hana mampu dua calon nyan. Watèe geujaweueb lé syedara tanyoe beutôi mandum nyan, Abi. Tanyoe ka salah, ka salah jih peue tensi. Di Abi tensi peutrön bacut, Abi. Jadi meunoe, Abi, nyang bèk beungèh. Jadi nyang peureulèe taneuk peugah, urosan taneuk deungon peukong barisan umbus, neutanyong laju na siteungoh teh. Meunyoe na siteungoh teh ka meunang nyan, sabab geupeugah lé abang nyoe bunoe beuna pèng meu-700 ribèe sidroe-droe. Ha, teuma meunyoe takali 3 juta 500 droe kan siteungoh teh. Abi, ayah peujuang galak pakai bajèe baret ngon nyan. Meunan. Teutap ramah peugah haba, peugah haba. Iji meunoe, iji kan nyang ka berlaku peraturan dalam nanggroe tapeugah, uroe nyoe untuk talawan pemerintah harôh ngon partai. Nyan di Walid kan, apabila ukeue nyoe hana meu'oh, keuneuk peudong partai barô, nyan saboh partai lokal untuk lawan. Nyang peutaho droe, peutapat droe na Partai Rakyat Aceh Bersatu. Nyan talawan deungon pemerintah, lagèe nyan jih. Nyang ka beutôi, tanyoe hana peue le that di partai. Partai independen mantong. Partai independen, komando independen lagèe Aceh Muaram. Ha. Meunan tapeudong komando independen meu-60% mantong di Aceh, mandum iplueng nyang ka kaya nyan, rumoh-rumoh ikubah. Nyan na iteumé kuplueng aneuk inong-inong ni. Abi WD penasehat. Gurèe, gurèe. Walaupun ureueng ka kriet rakaban nyan, ilôn gurèe ku nyang mulia nyan. Jroh, jroh, jroh. Berarti ka beutôi nyan ka urusan droe Walid beuh. Ilôn ka habéh watèe lakèe izin Walid. Ka habéh visi misi. Nyoe mandum talakèe izin beuh. Nyoe meunyoe na leubeh kureueng neupeumeu'ah beuh. Nyoe teungoh tadiskusikan tanggal 27 beumeunang peujuangan. Miseue ombus, uroe nyoe cara meurangkul peujuangan nyang hadir di depan, mungkin beliau nyang meunang. Meunyoe Mualem uroe nyoe meurangkul bahwa peujuangan nyang akan geukedepankan, mungkin Mualem nyang meunang. Oh nan mantong beuh. Nyoe bèk beungèh-beungèh. Terima kasih mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beusehat ni. Keuneuk duek inoe lé keudeh kalau habéh nyoe awai that. Beusehat, mudah rezeki. Oh neujak. Keuneuk duek inoe lé keudeh kalau habéh tapeugah haba ka geutreun. Kalau ka hana lawan lé nyoe. That na. Tak boleh habéh deh.